It's legendary. Twinkle, twinkle, little star, you find your way, shine brighter than all the stars. You were made for this. Go on, kill these bars. Go on, reach for the stars. And I'm inviting everyone to come through to Manuel Spa Zonke. Come along, come ride Country Range, and of course, come along to come down with us right here on the KQFM Top 30 Countdown. You know how we do it, week in, week out. We count down 30 of your favorite tracks right here in Mzansi and abroad. Also, don't forget to call in on 041-464-4433 and tell us which song you're saying that will be sitting at number 1. Nonetheless, if you want to see us, your best viewer on 97.0, we are right here. Come along, come take selfies, come take videos. We are inviting you. Everything I do is fire. Nothing but fire emojis. Go by KQFM Top 30 Countdown. The Country Range bring home the freshest taste this winter. The Country Range chicken. Nomzamo yabona seyikhona ekhoyo usakhangela mhlawumbe imandi le nyama ka-Country Range kakuhle inencasa ingxenye yayiva ke lo ke injani amela ke mzamo ubuyazi into yokuba wena xa uthenga inyama yakwa-Country Range ungazifumanela ithuba lokuwina R1,000 ehamba ne-pressure cook. Mamela ke mzamo kuba ngoku sowuyazi loo nto ithi ke loo nto leyo thatha noba mhlawumbi itre inye uyithenge phaa emveni kokuba uyithengile uzofaka isiliphu sakho apha uzibhale igama lakho. Ingaba umama uzawuyenza loo nto? Zawuyenza ke. Alright, inkosi kakhulu ke ngiyamthanda mama pha. Ndingumama uGogodo mna ndiphuma apha eNewstate. Ndisuka eChrisane apho ngendisuka. So Utolo, you came all the way from All the way ngenxa ye-97.0. ndiyakhuluma ngoba sincokola wanixelela abasasazi bakho bathandayo so banixelela ukuthi ngoba nabo bathandayo bakhe bakuve. Okokuqala ndiyamthanda uKing Boy for ukudlala indawo yakhe ereyidweni. Kodwa ngaphezu kunoko ndiyamthanda umfundisi Mathondana. Ndithanda xa sithi enkosi bawo usivusilela namhlanje. Ndithanda xa sithi noba bangathini uThixo uyayilungisa itafile phaa ngasemva. uThixo ulungisa itafile yabo. Ndayithanda i-97.0. Ndithanda nomamCirha bethuna umawabo ngomhla wangoLwesine xa someleza oomama ezisa oomama ilizwi babonakala oomama besomelela ngenxa yale ntombazane yasemacirheni. KQFM Top 30 Countdown liphathelwa yi-Country Range. Bring home the freshest taste this winter with Country Range chicken.